Welcome to our Thanksgiving service here at Ysgol Cwm Banwy. We are celebrating and thanking for so much this year, and one of the symbols which has become familiar to us is the rainbow. The rainbow has become a symbol of hope and gratefulness over the last few months. They are seen in windows across the country as signs of our appreciation. However, here in Ysgol Cwm Banwy, each colour of the rainbow is part of our vision, intertwining naturally as the sun rises on a new day that will continue to flow towards a colourful and bright future. Dyma neges a symbol logo'n Ysgol. Wrth i'r haul y bore wawrio a diwrnod newydd. Mae gobaith yma wrth ddiafn banwydd lifon ddidroen ôl. Ac hynny ynghyd hir enfys sy'n pledu at y dyfodol llawn lliw a llun. Bod hwn yn gyfnod newydd. Yma'n rhan o'r daith mae hanes y mynyddoedd. A gofal byd natur sy'n parhau yn gwarchod. Gyda'n gilydd sicr rhan byd disglaw. Rha'n lliw I bawb yn rha'n Cwm Banwy. Dyma'r stori ffrwytha a'r llysiau. Yn diwrnod oedd gyd y llysiau yn penderfynu I gael cyfarfod yn yr gegin. Daith. Penri Pwmpen! Maxen Madach. Nel Nionyn. Bet Broccoli. Tom Tomato. Cai Cynhinen. Mari Maronen. Polly Pasen. Letys. Roedd y llysiau eisiau siarad. Am fod y rhoiffau yn gael sylw I gyd. Does ddim yn hoffi llysiau. Gwynodd Tom. Mae pawb yn dewis y ddwyieithog. Meddai Nel. Penderfynodd y ffrwythau fod nhw eisiau gael cyfarfod I hunain. Daith. Ai arafel. Menol Mefusyn. Ben Banana. Moli mwy o gleison. Gweno mwy o gleison. Mewefyd y melon. Oli Oren! Lali Lemon. Roedd y ffrwythau yn meddwl y llysiau oedd yn cael y sylw. Roedd y llysiau yn sepiau gwahanol. Oedd y ffrwythau a llysiau yn gael sgwrs o sut oedd nhw'n teimlo. Y prynhawn hwnnw oedd y ffrwythau a llysiau yn mynd I y gawter y gegin. Roedd Penri Pwmpen a Mefyd Melon wedi cael dewis I bod yn arweinwyr achos oedd nhw yn y mwyaf. Chi ffrwythau y mor lliwgar ac yn felys iawn. Meddai Penri, na, mae pawb yn hoffi chi well achos chi gallu cael coginio. Meddai Morerid, ar ôl amser hir, mae ni'n dadlen ac yn ôl ac ymlaen. Rolio'r wyni'r wy ar y counter. Stopio'r dadlau! Gweiddodd wyni'r wy. Mae pawb yn hoffi llysiau a ffrwythau. Grandewch. Rydych chi ffrwythau a chi llysiau yn andros o bwysig. Rydych chi gyd yn llawn fitaminau. Wedych chi'n gyd yn iachus iawn. Felly gyd yn llawn maith.
Mae pob un o chi yn helpu plant i dyfu gryf. Mae pob un o chi yn helpu plant i fwydro salwch a anwyd. Bydd yn lliwgaf. Gyda'n gilydd, dyn ni'n gallu gwneud y holl lliwiau enfys. Gyda'n gilydd, ni'n gallu creu prydau iachus a blasus. Salad! Smoothie! Cacen! Syth! Curry! Coch a melyn a pink a gwyrdd, porffor a coren a glas. Dyma liwiau renfus, lliwiau renfus, lliwiau renfus A dyma stori'r enfys yma yn Ysgol Cwm Banwy. Ers canrifoedd bellach, mae'r enfys wedi bod yn symbol o heddwch a harmoni. Nid ydym yn gweld yn aml, ond yma yn Ysgol Cwm Banwy, mae'r enfys yn gyfarch bob dydd. Credir rhai neges gan y creadur yw'r enfys. I ddangos ei bod yn dymuno. Pob cenedl, pob lliw, pob cred a pob glad. Ei fwriad oedd i bawb barchu ei gilydd bod nhw'n debyg neu'n wahanol. Un tro dechrau holl lliwiau byd y fflio. Nid oedd y dyffryn yn lle dda i fyw ynddo. Roedd o'n lle tywyll a hyll iawn. Oedd pob lliw yn meddwl oedd ein y gorau. Dywedodd Gwyn. Mae'n amlwg mai fi yw'r lliw pwysicaf. Cefais fy newis ar gyfer y glasdwell, y coed a'r mynyddoedd yr ardal. Hebdda fi, mi fyddai pob creadur yn marw. Edrychwch ar y ladwch cwmpas. Mae pob peth bron yn wyrdd. Torodd glas ar draws. Dim ond meddwl am y ddaear wyt ti. Meddyliwch pawb am y môr, yr awyr a'r afon Banwy. Mae dŵr mor bwysig, mae'n codi o'r môr i'r cymylau. Hebdda fi bydd y byd yn ddim. Chwerddodd melyn. Rydych chi mor ddiflas, dwi'n mor ddiwiol, dwi'n dod â hapusrwydd i'r cefn gwlad. Mae'r hael ag y sir ag y llead yn felyn. Pob tro ydych chi'n edrych ar blodyn hael mae'r byd yn gwenu. Gweiddodd oren. Fi yw lliw iechyd a crofder. Meddyliwch am y moron a'r ffrwythau sydd yn rhoi fitaminau holl bwysig i bobl y byd. Dydw i ddim yn amlwg drwy'r amser, ond cyn gyntaf a gwelwch machlud yr haul neu toriad y wawr, mae rhaid i chi edmygu fy mrhydferthwch. Does gan yr un honnoch droed i sefyll arni, y fi yw'r harddaf. Wylldydd coch, o fi sy'n eich rheoli, o fi yw'r pwysicaf, lliw gwaed bywyd o dwf, a lliw perygl a dender. Rwy'n dod â than i'r byd. Hebdda fi, fydd y byd mor wag a lleiad. Lliw taliad ydw i a lliw blodau hardd fel rhosyn a'r pabi. Neidiodd piws ar ei drad gan edrych yn dal ac yn sarhaus. Y fi yw symbol doethineb. Mae pawb yn gwrando arno fi. Siaradodd yn ddigon dawelach, ond yn benderfynol. Fi yw lliw tawelwch. Dydych chi ddim yn cymryd sylw honnof, ond y fi yw lliw dyfnder meddwl. Mi fydd y byd yn wag hebddo fi, lliw myfyriol a meddwl ydw i. Aeth y ffreio ymlaen ac ymlaen a sy'n ofnadwy mewn yr awen. Yn sydyn, glachiodd mellten wen a chwardno'r taran fawr. Dechreuodd dywallt y glaw. Dychrynnodd y lliwiau casglu at ei gilydd. Wedodd y deryn oedd yn gwarchod y dyffryn. Ffyliaid ydych chi yn ffreo ymysg ein gilydd. Wylnewch chi sylweddoli bod y creadur wedi i'w wneud, pob un ohonoch.
Dewch at ei gilydd, gyfeilwch ddwylo, a fe gewch ei osod yn yr awyr mewn bwa prydferth, fel symbol o gariad atwch i gyd. Gallwch byw mewn heddwch ei bod i gyd yn wahanol. Yna hedfan oedd i ffwrdd tuag at toriad y wawr ac yna'n ymddangosodd yr afon Banwy llawn lliw a llawn gobaith. Mae y creawdur yn parhau i osod yr emrys yn fendigedig yn yr awyr i hatgoffa i dylem ninnau fyw mewn heddwch ar ei ddeiar awdurdol. Mae enfys yn y ffenest, pob ffenest yn y stryd, ac enfys fach i ddiolch i'r gweithwyr gorau gyd. Mae enfys yn y ffenest a'r ffenest eto draw, ac enfys arall wedyn yn obaith wedi'r glaw. Llond gwlad o gyr o dwylo a chanu'r anthem fach. Llond gwlad o aros adref i gadw pawb yn iach. Llond gwlad o gyr o dwylo a chanu'r anthem fach. Llond gwlad o aros adref i gadw pawb yn iach. Bod sgwrsio'n gysur gydag eraill dros y we. Mae hiraeth yn fy nghalon am weld ffrindiau hyd y lle. A phan gafin o waith eto fynd allan i gwrdd ar criw, bydd enfys dros y cyfan a bydd y byd mewn lliw. Llond gwlad o gyr o dwylo a chanu'r anthem fach. Llond gwlad o aros adref i gadw pawb yn iach. Llond gwlad o gyr o dwylo a chanu'r anthem fach. Llond gwlad o aros adref i gadw pawb yn iach. Wel, helo. Diolch i chwi am ofyn i mi ddweud ychydig eiriau yn y gwasanaeth hwn. Thank you so much for letting me take part in your harvest service today. At the very beginning of our Bible, in the book of Genesis, it says, "In the beginning, God created the sky and the earth. The earth was empty and had no form. Darkness covered the ocean, and God's Spirit was moving over the water. Then God said, 'Let there be light,' and there was light." So this is the first thing that God created, the light. And white light is amazing. It looks white, but if we use a piece of glass, so I've got a magic piece of glass here, and we shine it through, we should be able to see some colours of the rainbow. Look at that, there we are, oranges. And we look, there's some more. And that's what happens when we see a rainbow, because this light shines through the raindrops and they act like a piece of glass like this. And that's when you see all the colours of the rainbow. How many colours are there in a rainbow? Did you say 7? Scythe? Yes, Diane. There are, we say 7 colours, but I read the other day there's over 1 million colours in a rainbow. Just think of it, 1 million colours. When you think of all the wonderful colours in the world, you realise that there's not just one red, there's hundreds of red, and so on. So a whole rainbow is full of different colours, over 1 million of them. And light is one of the most important things. God made it first,
And it lights our way, it lets us see all the beautiful colours in the world. And it's the most important thing for our life because it's the light that keeps us warm. It's the sunlight that brings the heat to the earth. And also, it's what makes the plants grow. So we have here a food rainbow because we're thinking about harvest, aren't we? And so I've got 7 colours in my rainbow. I've got red raspberries, I've got an orange carrot, I've got yellow cheese, green kale, blueberries. Well, it's difficult to get blue food. A jar of indigo jam, just about. And the last colour is violet, an onion. And so our world is full of wonderful things that are all very different. And that's great because God has given us so many different things. But imagine if we just had carrots and carrots said, we're more important, you just have to eat carrots and nothing else. It'd be a very, very boring world, wouldn't it? Or if we just ate cheese all the time, it would be very boring. But we have all this wonderful produce, and that's what we're saying thank you for. Because harvest is a time to celebrate the wonder of God's creation. It's a time to celebrate all the things, the wonderful gifts that God has given us. And it's also a time to think about us and the gifts and skills that God has given us, the things that we have that are our harvest. Now, I was very happy when we were thinking about choosing a rainbow for the school logo, because for me, we're all part of that same rainbow, but we're all different colours. Some of us are a bit red, fiery people. Some of us are perhaps sunny, yellow, bright. Some people are green, full of life and growing. And maybe other people are the more blue colours, calmer. But everybody has got a different skill or a talent that comes together. And just like all the colours make our rainbow and make our white light, so all our talents and all the colours that we are come together. And so in our community, in our school, in our country, in our world, all these different skills and all these different things come together. And if one of them's missing, it's not such a good world. And so we've got so many people in our community locally, haven't we, that farmers and singers and factory workers and artists and fishermen and storytellers and doctors and nurses, forestry workers, teachers, family, and lots more. And so at this harvest time, we've come to say thank you to God. We've come to say thank you that we're all part of your big rainbow of the world, and each of us has a special place in that rainbow. And without that one little colour in the rainbow, it wouldn't be such a beautiful rainbow. So let's pray. Gwyddion, let us pray. Diolch o Dduw am ein byd. Diolch am ddigon o fwyd a dŵr y glan. Diolch am deulu a ffrindiau. A diolch am ysgol, cymuned a chatre. Diolch am ei creu ni, pob un ohonom, a wahanol yn sbesial. Diolch am ein gwlad yng Nghymru, a'r holl nifer o wahanol bobl sy'n byw yma. Diolch ein bod ni'n ddiwiau gwahanol yn y ynfys. Rydyn ni gyd yn pwysig. Helpu ni werthfawrogi'r holl llwyau eraill. Diolch am popeth. Amen. Pan greodd Duw y ddeia, roedd fy hapus iawn, roedd Duw fel artist, dylunio fy byd llawn lliw a hun. Bydde bywyd yn ddiflas heb ychydig o liw. Gwyddion! Diolch nawr am fyd llawn hyd, a'r gwlad ac iaith sy'n goni myd. Diolch nawr am ffrindiau tryw, ac ysgol glen mewn cwm llawn lliw. Amen. Traed yn dechrau tapio a dwylo'n dechrau clapio, cyrff yn dechrau dawnsio o flaen ein Duw. Traed yn dechrau tapio a dwylo'n dechrau clapio, cyrff yn dechrau dawnsio o flaen ein Duw. Dewch nawr i ddawnsio'n llawen i fyw. Dewch nawr i ddawnsio'n llawen i fyw. Dewch nawr i ddawnsio'n llawen i fyw. Mae pawb yn dawnsio'n llawen i ddo. Traed yn dechrau tapio a dwylo'n dechrau clapio, cyrff yn dechrau dawnsio o flaen ein Duw. Traed yn dechrau tapio a dwylo'n dechrau clapio,
ddawnsio o flaen ein Duw. Dewch nawr i ddawnsio llawen i Dduw. Dewch nawr i ddawnsio llawen i Dduw. Dewch nawr i ddawnsio llawen i Dduw. Pawb yn dawnsio llawen i Dduw. Pan dwi yn brif, dwi'n troi at Iesu Grist. Pan dwi yn brif, cariad Duw, cariad Duw, cariad Duw sy'n neb bob dydd. Dwi'n troi at Iesu Grist. Pan dwi yn brif, cariad Duw, cariad Duw, cariad Duw sy'n neb bob dydd. Dewch nawr i ddawnsio llawen i Dduw.